Timsim ŋmari ŋmana. Timsim ŋmari ŋmana. Toma ninkura pun yɛli ti ni ŋun nyɛ zuŋɔ salaha nyɛ biɛɣu ni ŋuni n-nyɛ ninkurigu. Dagbaŋ zaŋ tabili yo gbaŋ. Ninkura pam bi nya yɛtɔɣ shɛli din yɛn niŋ ŋɔ ka yi dunia. Domi ti yab yo gbaŋ wura bia yi ku ni to Jɛwu Sɔale the First ŋuni n-kpuɣiri o nam napɔŋ kpɛri na Dagbaŋ. O kpɛrimi na ni o mini Naa Gbewaa n-dan Yaa Naa Tihi ni Mɔrilana bɛ ti puhi taba ka baŋ tab viɛnyɛla ka gbaai shaawara zaŋ chaŋ bɛ tiŋgbani mini ninvuɣ shɛb ban be di puuni zoosim. To birichinnim deemi lahibali Dagbaŋ Youth Association n-yɛrila daya ni ti ti Dagbaŋ bipola zaasa lahibali ni di daa yina ka di tuhi ti yab ya gbuŋ wura soli kpɛhi na Dagbaŋ. Ti nyɛviya yi paagi alahiri dali silimiin goli June ŋɔ biɛɣu pishi ni ata m-bala. Asiba shikurugu ayopɔin yi daa yaɣi minti pihita waato 7:30 am. Sokam daa yina chisimam. A yi yaɣi Datoyili Baaria filling station din kuli paya la ka di laɣim nimaani zaŋ ti yab ya gbuŋ wura kpɛhi na Dagbaŋ. To amaa ban be Naya polo dayanim tiriya lahibali, ban bari yuri, ban bari motonim bee cheche buɣima, ban duhiri loori, yi mi zaa daa yɛn laɣim la miɛŋ n-tuhi ti yab ya gbuŋ wura soli ka o kpɛna Sankara yili. To amaa tiŋ chɛndiba la, yi mi zaa daa yɛn laɣim la kulikpini n-nyɛ ti yab ya gbuŋ wura kpɛbu na. Toma ti yi laɣim niŋ din buɣisi shɛm ŋɔ, din kpaŋsi yurilim ni biɛhigu din be Dagbaŋ mini Yogbuŋ sunsuni, daya zami ti suhudoo, daya zami ti lɛbiginsim, daya zami ti ti suhi biɛɣu. Naawuni duhimi daya bɔɣa zuɣusaa, Naawuni duhimi Dagbaŋ bɔɣa zuɣusaa, Naawuni duhimi Yogbuŋ bɔɣa zuɣusaa. Molo ŋɔ yila daya President mini o kpamba sanna.